Nisoenggipa sakantikon chaksate Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Anga Askino Marak aro ian da·alni koborrang. September 17 tariko skanggipa changna convocation-ko ITI District Auditorium-o ong·ataha. Ia program-ona mongsonggipa sokgiparangara Shri N W Momin, former Principal ITI Tura, Shri N Trivedi, Assistant Director MSME, K N Marak, History and Development of Government ITI Tura, Shri A G F Momin, Additional Chief Engineer MeECL cum Chairman Management Committee ITI Tura, aro Srimati W R G Momin, Additional Deputy Commissioner, West Garo Hills, Meghalaya. Aro jerangan topper ong·achim uamangara ITI topper, Piona Pringchi CH Marak, CNHA. NCTVT-ni Rangku CH Sangma, Electrician, Pringprang Walsa Dodi Sangma, Plumber, Mozart N Sangma, Stenography, Denibert CH Marak, Welder, Sengkal A Sangma, MMV, Dibarsan A Sangma, Carpenter, aro SETVT-ni Ismail M Marak, Draughtsman Mechanical, Tangkam M Sangma, Draughtsman Civil, Orpha Winfrey CH Momin, ISTSM, Chichang R Marak, ICTSM, aro Melisha Ashley R Marak, DMK ong·a. Indiani Prime Minister Narendra Modi-na September-ni 17 tariko uni atchiani bilsi 72 ong·ani salo a·songgimikni manderang nama skaniko una on·ataha. Uandake Tura songjinmani bi·sarangba PM Narendra Modi-ko uni atchiani salo jinma nama skaniko on·atan baksa una gitrangkoba ring·e on·ataha. Wishing our beloved Prime Minister Shri Narendra Modi ji a very, very happy birthday from Tura. September-ni 17 tariko India a·songni Prime Minister Shri Narendra Modi-ni atchiani salo Youth Congress North Garo Hills Mendipataro ia salko National Unemployment minge maniskae aro unemployment cake-ko unemployment-ni mikkango rataniko dakangaha. Uano mongsonggipa sokgipara Shri Timjim K Momin, District Youth President aro Mahilani President Josephine Marak ong·a. Ia Unemployment Day-ko ong·atani miksonganiara 2014-o BJP-ni agenda-o youth-rangna kamko on·gen ine ku·rachakeba chu·sokatjaha, ine district-ni President Timjim K Momin aganaha. My name is Timjim K Momin. I am the President, District Youth Congress, North Garo Hills, Meghalaya. As we know, 17th September is the birthday of our Prime Minister, Shri Narendra Modi ji. Now, coming to the point, we all know that Modi and BJP before 2014 election promised us to provide 2 crore jobs every year. So by now, India should have been more than 16 crore jobs. So where are these 16 crore jobs? Did our youths get employed? We can see on record that India is facing high unemployment rate. The economic condition and the employment condition of India is pathetic. Instead of getting a job, we can see that more than 80% workers in urban area lost their job, and more than 56% workers in rural area lost their job because of the mismanagement of COVID. So Modi is trying to fool the people and Modi is trying to fool the nation. Now we can see that Modi is again trying to fool us, promising that he will be providing 10 lakhs jobs in 1.5 years. Just see the record. Now, till now, more than 60 lakhs jobs are lying vacant, and more than 1 million educated youths are seeking for job. So giving 10 lakhs jobs, is this satisfying? What about the others? Where will they go? So these are all jumlabazis, and this is the way that Modi is fooling the nation and Modi is fooling the people. We all know that Modi fooled us, telling that he will be giving 15 lakhs rupees in every account. How many of the citizen get the rupees, 15 lakhs rupees? These are all jumlabazis. So I urge Modi to stop jumlabazis and stop fooling the people. And at the same time, I urge all the unemployment youth to come forward, join hand with our movement to observe this day as a National Unemployment Day. Thank you. BJP legislator aro BJP national member AL Hek, Lady Keane College-ni obostani bidingo Union Defence Minister Rajnath Singh baksa jako ra·gen ine ka·donganiko aganangaha. Lady Keane ge·sa North East-ni college-rangoni nambatgipa college ong·a. Indake ong·engon, Shillong Cantonment Board uamangniko tangka lak 45 dake service charge-ko on·china aganangaha. Maina ua a·a defence land-ni ning·o ong·achim ine official aganangaha. Ia college-ko 1935 bilsio kuliaha aro North Eastern Hill University baksa bakrimgipaba ong·a ine koborna aganangaha. Delhi tomorrow to meet Rajnath Singh ji, the Defence Minister. If he is not there in station, then I'll meet the MOS, Minister of State for Defence, or the Secretary Defence regarding the problem facing by the Lady Keane College. So Lady Keane College, this recently only they have been served the notice to pay for their property tax. Since that land has already been given by the revenue department, Government of Assam that time, in 1938, is already handed over to Lady Keane College. Lady Keane College is one of the most reputed college in the entire Northeast. And I am very sorry to see that the cantonment board or the cantonment official, they have served the notice for the property tax to the renowned Lady Keane College, which has been brought laurels to many of our states, the northeastern states, which has produced, you know, thousands and thousands of the great personality, the women's great personality, for to serve in a high position in the society today. But still, they have been served the property, no, notice for property tax, which I don't understand. That's why we are going with the management of the college, the principal, the director of the college, to go and plead and request the Honorable Union Minister at least to have some sympathy or some, you know, consideration that this college had been doing, not doing for the anything which is for commercial or business organization. This is only for the voluntary organization to serve the people and to serve particularly to our young women and a young student, to the girl student in our state and also as well as in the whole northeastern states. Sonibar salo Bharatiya Janata Party ba BJP-ni flag-rangko U Soso Tham Auditorium-o galako nikaniara bilongen dukni ong·aha. Adita flag ba party-ni nisanko sualani ja·man skatang jaboldamrango galaniara uko mande ra·ja gita ong·a aro bebe ra·ani gitade party-ni nisan ba flag-rang ba·ra ba rongsan ong·aija indiba uan a·gilsak gimikna dingtangmancha ong·aniko mesokgipa chin ong·a aro uko skatang dakna ba kal·na man·ja. Ia obosta Sonibar salo Bharatiya Janata Yuva Morcha program-ko Shillongo ong·atani ja·man ong·aha. Party-ni nisanko mande ra·gija sera bera aro jaboldamrango galaniara kraani ong·ja ine koborna aganangaha. The Associated Chambers of Commerce and Industry of India ba ASSOCHAM Ayurveda Parv-ko Shillongo salgittamna ong·ataha. Ia program-ko Ayurvedic Health Care-ko name jakkalan baksana Ayurvedic-ni gimin uiani sandianiko dakna aro Ayurvedic samrangko tariena katatna ong·aha. Ia salgittamna program ong·atanio Ayurveda, Yoga, Naturopathy, Unani, Siddha aro Homeopathy-na gisik nangbate exhibition-ko ong·ataha. Ayush industry-ko ra·dona ASSOCHAM, Ministry of Ayush, Government of India baksa partnership ong·a. Dr. Joram Beda, IAS Secretary, Government of Meghalaya Health Department, ua programo bakko ra·angaha. Talking about today's exhibition cum clinic, I would say that there is a need to rediscover Ayush. I'll specially speak on Ayurveda and yoga because that is what I know of, and I will emphasize on that. And I must say that this attitude of ghar ki murgi dal barabar, you know, this kind of an attitude towards Ayush and yoga is a very discouraging and disappointing attitude. And we must contemplate, we must introspect as to why this is happening. Why, as Mr. Dr. Sudip Roy mentioned about the millennials' acceptance of the yoga. Da·alni koborrangde iarangsan, ia koborrangni gimin nambate ma·sina skode, meghalayanews24.com-niko poraina man·gen. Sakantikon nisoanina mitela.